sira para konfia Timor, i konfia timoroan sira. Timoroan sira ne'e lutadór, ne'e? Nunka lakon iha batalla, hakarak manán. Ne'e sira, ha'u espera katak sira sei fatin, sei oportunidade para sira, ne'e, para dezenvolve sira-nia negósiu. Naturalmente, governu solidariza ho sira-nia esforsu, sakrifísiu, mas husu para sira korajen. Laiha buat ida la manán, manán sein luta. Realidade katak kompañia barak para ona traballadór joven sira ne'ebé durante Mensajen ne'e ohin, pelo facto de aprova orsamentu ne'e, hatudu ba sira katak solusaun iha. Também sira tenke iha esperansa, não é? Esperansa ne'e tenke mate ikus, labele mate.